Kipedam ḷe jinem. Kipedam le jinem. Kipeden wa kiped. Ekkūtutu bwe ren kōpeḷḷọk kūtuon in limekin. Iọkwe, ṃokta jān an ij kwaḷọk ennaan in aō, ikōṇaan bōk iien in im leḷọk joṃakūj in kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ, eo im ej letok plan im karōk ñan mour kein ad. Kein karuo, ikōṇaan leḷọk kile im kautiej ñan lerooj eo jined ilo Mājro in, Lerooj Esther Zedkaia. Juon aō kile im kautiej ñan lerooj eo an bwidej eo im baaṃle eo aō ej jukjuk im ṃōṇōṇō ie, Lerooj Maria Joaj. Kile im kautiej Mayor Latty N. Jack. Kile im kautiej ñan irooj im lerooj ro aō jān Rālik im Ratak jiṃor. Ikōṇaan kōjenolọk juon aō kile, kautiej im kaṃṃoolol rein im rej jutak ilikū ilo kōttōpar in aō, kab ro raar lōke eō ilo aer kar likūtḷ itōn peier ilo nomination petition eo aō. Iọkwe armej in Mājro, eḷaptata ri-vote in Lomar. Eta in Nataja Lucky, ak ekkāer ba Taja Lucky. Im ij juon iaan candidate ro jimjuon im rej jibadek jea eo epeḷḷọk ñan council ilo bukwōn in Lomar. Eḷap an utiej būruō rainin bwe imaroñ in kwaḷọk ainikiō ñan ro rejaje kajjiō im ro iar jab maroñ tōpar er ñan kwaḷọk jibadbad in ettōr in aō. Āinwōt juon eo ear dik im rūttoḷọk ilo bukwōn in Lomar, ij kile ke etōreen bwe in ukōt bōkā eo ñan irooj ro im armej ro rej jukjuk im ṃōṇōṇō ilo bukwōn in Lomar. Unin ettōr in aō ej jab ñan kōjeraaṃṃan baaṃle eo aō ak juṃae ro raar jijet ilo jea in iṃaanḷọk. Ak iar reito reitak im lo elōñ men in jeraaṃṃan ko remaroñ tōprak ñan kadekḷọk bukwōn in ad. Eḷap unin bwe in kwaḷọk ta ko ij loi ke rej aikuj bōk jikier ilo iien eo ṃōkajtata. Eḷap an lōñ un ko im raar kaṃakūt eō bwe in juon iaan ro im rej jibadek jea eo an council ilo bukwōn in Lomar. Bōtaab, inaaj bōktok un eo eḷap an aorōk im ej un eo ilōñtata im enaaj iṃaantata in kōttōpar ko aō. Eḷaññe enaaj ankilaan bwe in jijet āinwōt juon ami council. Inaaj kate eō joñan wōt aō maroñ jerbal ippān kōrā ro āinwōt ke tōmak eo aō ej jiroñ eō ke aolep kōrā ilo laḷ in epād wāween kein ippāer. Jeḷā ālikijeṇ, jeḷā eñtaan, jeḷā kōttōpar, jeḷā pukot kilen im mejaḷan apañ an mour in. Rej rūkaki eo an juon baaṃle iṃaantata, im rej taktō eo an juon baaṃle iṃaantata. Tūroro in ej pād ilubwiden pein juon kōrā ilo juon baaṃle. Un eo in bwe in pedpede kōttōpar in aō ippān kōrā ro, kōnke ij tōmak ke eḷaññe enaaj wōr program in jipañ ko ñan kaḷapḷọk kapeel ko ippāer kadede, enaaj kanooj ḷap jeraaṃṃan. Ij tōmak ijo in ekkar im ejiṃwe tata ñan aō jino ejaake pedped in kōttōpar in aō jāne. Keememej bwe kōrā ro jined epād tūroro in aolepen kōttōpar ko ñan an juon community ak bukwōn tōpar jeraaṃṃan, ejmour, im jeḷāḷọkjeṇ. Ejjeḷọk kajjitōk eḷaññe enaaj kere kapeel ko an kōrā ippān maroñ im kapeel ko an ḷōṃaro nejid, enaaj kanooj ḷap jeraaṃṃan. Eñin unleplep eo iṃaantata im ebar lōñ, ak ij jab tōmak ilo kalliṃur. Ij tōmak ilo naan ṇe ej ba, tokjān jerbal ko aṃ reḷḷaaj jān naan. Ñan koṃ armej in Lomar, ipojak in kōjerbal kapeel eo juon kōrā ejenonak kake, ṇa etan Kōrā im Ankōl. Lale kwaar jelliktak jān bọọk nōṃba 5, ak kwōn itok jeroñ kōṃakūti jān ijin bwe elōñḷọk jeraaṃṃan ijuwooḷọk iṃaan, im ña Nataja Lucky, ipojak im iṃōṇōṇō in jerbali tok ñan kōjro ilo tiljek, jiṃwe im ṃool. Eḷaññe kwōnaaj jibadek jikin ekkāālel ko ilo November 20 raan im kōṃṃane jokāālōt eo aṃ, āt eo ṇe Nataja Lucky, im bọọk eo ṇe ej bọọk nōṃba 5 ilo ballot paper eo aṃ. Eattōrtōr wōj kiiō, itōmkilik. Jeraaṃṃan ñan aolep ro rej ettōr ippa ilo iaikuj in. Koṃṃool tata im Anij ippād wōt. Ri-Mājro rej